Tabuk khe ang eko miya horono. Ta khe mai khuri na kha tokti baja, hwnkhe yango hwnkhe kosoi de. E, tei waisa athuk rwi paikha. Tini Lekchomni bazarni sajna. Ang kwbangma mamui songkha, eko broccoli bai alu baja khaikha. Tini aswk naithokkha? Na naithokkha. Tini naithokkha? Yes. Na naithokkha? Tang thangdi. Ang khayo le. Lele bahai khe khaiba, do phunuk de. Nails khaijakmang, khaijak tongmang tongmang se parcel phaio nai matha gari se phai. Hello guys, kwdwkma salni yagulo tini norok bai kaisa recipe share khaina hwnwi ang tei hai video rok khaiya baluk suka mamui songmani recipes rok phunukya baluk suka. Tini tomato chutney khainai, tomato simi no mwkhwtwng bo tongmani hinkhe tini sarigule bazar ma khaisinai, tai se tini ani samung tongo. Phat phat bachaui mamui songna hwnwi nakha yang tomato helabwi tabuk thok karai rwi nakha hinkhe tabuk thok tungmani pore hinkhe piyaj o rwi rwkha. Piyaj o kisa brown colour rwkha hinkhe tabuk ang yango moso rok, haising rok je paste khaijak tonmani, abo rwi rwnai. Norok bo to semon bahai khe songba dang, hai phano kaisa kaisa khe explain khai thangano norok bai. Kaham khe moso no, moso kwthwng bahai norna bagwi kaham khe muya sak, thok phaiya sak, koli tongnai hinkhe berma kaisa kwnwi ri nang, berma aswk chaya khanai sini, tai se tini akran bo kwrwi bwla. Hinkhe tabuk swtwi rwi rwnai, berma duita rwi rwkha. Aboni pore norok judi moso, ani moso kwthwng ekdom no yokya, aboni bagwi ang moso colour ni bagwi kisa moso gura rwi rwkha. Kaham khe mix khaiwi thok bai ringkha hinkhe ang tabuk tomato rwi rwnai. Hinkhe o video norok bai share khaiyano short video rwano ang. Tini belai no dojak, tamni hinkhe mamui songmai mani pore ang kaisa jaga thangna nango. Good morning norok jotono no, haino hai lamsogo norok jotono ani kwtal video o. Hinkhe ta tini hinkha ang ready wngwi phung aisiri siri boro thana nai himale. Tini no ang first time, first time client ni no client khaina thang tongo. Tei ro, tei oino din rogo to borok phaio, phai khaijak paio ani nogo. Khe tini hinkhe o khoroksa bai bini office tongo, hinkhe chwrai bo tongo, cute sa. Hinkhe aboni bagwi bo, mwnai nwngno bo phainani hinkhe osubida wngnai, hinkhe aboni bagwi jora rok onek kom. Aboni bagwi bo ano bini nogo ringkha, hinkhe ang thangwi khainai, o bai no ani first client wngnai. Hinkhe thanai naikhe na bahai experience wngnai, bwtwi hai nangno borok norok bai share khainai, aboni bagwi norok paithak jora twi nai tongna ani vlog no, ani bwkhano ro tamjani naikhe tamjani thangkha. Tabuk to koloma somoi phaiya diba, hinkhe bwkhano ro boro straight khai phano, smooth ni keratin rok khai phano boro khulugwi tong mansina ba khawi mangsi ma tongo, hinkhe ba chini bwkhanai to kisa kisa khai rwkha hinkhe no koi thangbai hinkhe ba amtwi wngo ta. Abono hinkhe naikhe satung bwswk tungwi tongkha. Satung tung suka hinkhe tabuk Uber book khainai, erpore thanai. Erpore norokno phunuknai, paithak jora twi nai tongdi norok bo. Ang kintu pet khali pura no kunu chajak kudu, twi rok simi nwngwi thanai khe ani phaino cha phainai, aswk phung aisiri siri kunu chai maya. Mamui rok to tongo, haiphano chaliya, chaya wngwi thangsi wano. A few moments later. Eko sokpaikha ani client ni tini ni bini nogo, hinkhe swida tong hwnwi ma swngkha, karon ang swi mar kheno kirio, swi tongpho tobo khajak, hinkhe tabuk saka o thanai thangwi yakwi norokno phunuknai. Phungnai ko chwrai tongo hwnma ba chwrai cartoon TV o cartoon choliwi tongo, hinkhe kisa samung pailaiya wngjak bai tini. Omo khe bai ni bwkra wngkhana mobile nai tongo, hinkhe putula rok thwngmani chwrai ni manwi rok. Bwswk chwrai gwnang rok simi no semanai abo to. Era je video nai tongnai rok. Norok video no last jora twi nai tongnai ang chwrai no phunukgano do. Bo bai kok satwtwi bo bini mani gana gana phaio ta. Bo bini ma bai bwswk ma tongjaya. Tamni male bai ni office tongo hinkhe ma thango phungo bachakha hinkhe no. Hinkhe phaio horo malai ya twi hai hinkhe tini hinkhe bo bini mani gana ni kisa phano kutulna nailiya pho haini sai khwna rw tini bai ano. Nails khai tongma o bo naina hwnwi. Kunu le manwi tangya, ekdom siring siring. Pura kunu manwi tangya. Kaisa phano aswk je ang product talangmani, aswk je manwi talangmani, ani bag rok kaisa phano touch khaiya bo, bini manwi bo. Haino chini kok khwnawi tongo, pura thanda khe. Ano se ulta bini manwi rok bai, bini teddy rok bai thwngdi moi hwnwi phaio. Aske so sweet, onek naithok, ang nokno phunukgano naithok. Boro am khai nai. Lele bahai khe khaiba, do phunuk de ano, do ano phunuk de. Lele bahai khe khai. Lele bahai khe khai. Dudu mama. Hinkhe bono oro lele khai rikha do, tam bini mwkhang rogo nang bai khase. Lele, lele, lele. Thusidi hi nwng nasidi. Nwng bono lele khai rikha di do. Ang mama no nails khaigana, nwng lele khai ridi. Yes. He? ঠিক আছে। আচ্ছা, তো ang khai rwnai tei. Aro dai te khai di do, ma, baby dai. Tei ya kateri. Tei kaisa da? Kaisa tong khule ni. Nai di kan bag ni colour. Baby no lele khai. Oh, baby pa. Bini mung tamo, bini mung tamo, oh, baby ni mung tamo. Oh, baby ni mung tamo. Iko obo se obo, obo. Oh, baby ni mung tamo. Tam saka baby jaga chung. Oh, baby saka achuk da khe. Moi samung khai na? Miradi, কই তারে লইয়া যাস না, একটু দেরি হইতাছে তো। I, baby ni bukhuk se naige di. আরে নিচে লইয়া যাস না, একটু তাড়াতাড়ি দিয়ে আয়, যা। Pailai yang jak iko. Naige di bung mwkhang tam baijak. Bai khe nails khaijak mang, khaijak tongmang tongmang se parcel phaio nai ma thangkha receive khainani tola o. Khe paina kasukha ta design simi tong sio, design khaibai khe ang bo nokhor sinai chwrai bai kisa thwngwi yakwi. Pura cute chwrai nang na ang phunukgano. Nails do naithoka. Na naithoka. Ti naithoka. Yes. Na naithoka. Tangya, tangya, tangya. Yes, yes. Yes, naithoka na? Naithoka. Nwng khaina to nini phunukga di, nini, nini. Nini phunukga di. Phunukga di. Hodi, naigana? Ba, naithokmani. Naithokmani. Kwrwi. Nini manai kok sari din sari na. Phunuk wa, mayu, thwilai. Tang khandi. Eko se bisi nahari. Do, omo da? Obi. Oh, aya, aya machine. Tik tik tongo ro habu. Tik tik tongo. Nwng tam hwn bono tik tik da. Helmet po. Moini helmet. Ani helmet. Tik tik tongo moini helmet o. Pa nwng bono tam khaikyo, nwng bono tam khaikyo. Makeup khaijak. Baby makeup khai. Thangkha. Tei waisa phainai do. Tata. 5 hours later. Sari kaham guys, mamui mungtwi mungtwi wngtokha, ang kwbangma mamui songkha, iko broccoli bai alu baja khaikha, amo tomato chutney o tini, yango hwnkhe berma bwtwi, utungni bagwi tikhlai tisai phunukmaliya, yango ligla lagilai, tabuk hwnkhe iko karai thok rwjak kisa, tokti baja senani. Hwnkhe mai chasinai mai okhuikha. Ang ayang thangwi phai kunu khaimaliya. Phaikhe thupaikha mai chawi. Vlog rok khaimaliya. Iko ta khe mai khurina kha tokti baja, hwnkhe yango hwnkhe kosoi de, kosoi, tomato tei alu rwui, risum rwui, last e tikhlainai phuru bwswk motom khe amo thokno. Chwng khe kosoi dasa hwno do, kosoi kuphur jano. Hwnkhe yango khe iko broccoli ma aswk khite de. Ako a thaisa no se tin bar, wngba khe tin bar chakha, rwgwi waini chakha. The next day. Super kaham no jotono no tabuk khe ang khoroksa client no iko yasku khai pai bai drop, hwnkhe tini phungni simi video khaijak liya ang vlog rok, hwnkhe duporni simi start ma khaisinai iko tini design hwnkhe iko tei hai bo je babe saka apain khai rwkha, hai wngkha norok comment khai sadi. Hello guys, sari kaham no jotono no, hwnkhe ang mask agui mask rok thupjak se, tangwi mask thupjak se man, tamni hwnkhe tabuk no khoroksa client khai, mane client no nails khai bo thang drop do, hwnkhe sele suka manwi rok thamuk yawi no, tini KFC o offer rwi tong phu do, hwnkhe bwswk jora tei offer habwi naikha da Swiggy o thangwi hwnkhe, order khaikha, tamo order khaikha, omo bai ang share khainai tabuk, abo bagwi se o video start khaimani, khaidi oro chak di oro. Jang chak di. Naigana. Atike chak tong di. Atike. Tini le ang bo chasinai. Ani favorite hwnkhe e obo. Tamo obo kwchak ya sa photo phunukma hai. Joli phaikha. Tamo jani ulta pulta ri rohorkha. Ang omtwi da order khaikha mo ba. Iko, hwnkhe tai iko. Hwnkhe tao chasinai ta ang. Hello guys, iko ani yago tamo naidi, norok to baksa rok hwnkhe to chabai khana, dui tin bar rok se bohok rogo habbai khana nungni hwnkhe ani khe obo se first. Tini Lekchomni bazar ni sajna paitu hayo. Hwnkhe 130 taka pho, hwnkhe ang oro 100 taka ni nakha. Te omo chanai berma bwtwi gudok, omo to dui bar chai mano, mane omo to bangya di bangkhe gudok phaisa chawano, berma bwtwi alu chikon bai phaisa chawano. Hwnkhe phaidi nong nang phunukgana tini tam tam bazar khai tongkha, norok ta seleng do, ati hai same content same video rok hinwi je ang phunuk mansa phunugo, tei ang tam tam khaya borok no ma phunuknai bwle haya diba na, hwnkhe ang video rok bo khaya baluk go, hwnkhe post rok bo time moton regularly khai maya do, tamni hwnkhe bai khe somoi pai thango abo amtwi hai jora o hwnkha hwnkhe mane post khainani time o hwnkha hwnkhe no kunu ya kunu phone phano phai rwui amtwi hai wng thango. Hwnkhe tabuk ani ganti ni light bo khub kom do, hwnkhe hor wngkha hwnkhe bo ang kisa doctor rok ma phunuk sini mokol mokol bo kaham khe nukya, phone bo ekdom space kwrwi, phone bo mane norok japsa japsa wng tongo video rok khaikhe, hwnkhe tabuk ang nokno aswk kok sayaui phunukgana tini ni hati ang tam khai tongkha. Iko sajna nongno phunukha iko o alu bai gudok bo chai mano, berma bwtwi bo chai mano. Hwnkhe omo khe sorisa, sorisa tamo khe chanai obo. Omo tomato bai dal, omtwi kwkhwi jinis rok somporkhe omo sombas rw ta, hwnkhe rosun paikha, alu paikha, piyaj paikha, phantok, elenchai, thok bo paikha, hwnkhe thok nakha. Omo khe dhoniya, tak to milok season paile paile, milok bo thaimani bazaro bangmani obo thaisa 20 taka pai tongkha, yang ko omo bo. Thaisa koiphol, hwnkhe chaya baluk sukha hwnkhe pabda mas, ani favorite pabda tengra, omorok thokjak sukha hwnkhe yang khe athuk, eko milok bai chana bagwi, omo khe khwna chasinai, suya koi fridge o tonwi rwnai tini. A light ta agun thuruk tongo kisa. Hwnkhe tabuk mamui songna phaidi norok. The next morning. Kaham tabuk khe ang eko miya horono hor hur tini samung pailaiya, tini samung kwbangma, daily no samung kwbangma hwnwi miyano ang obo athuk sai tonwi ripaikha. Poriskar khai. Tini milok bai songna bagwi waisa tabuk songkhe waisano hor jorani mui wngkha. Ang tai thapao bar bar phailiya ta. Tini ni bagwi hwnkhe omo kisa borof khai tongkha, deep fridge o tonwi rwmani ko. Kwrak wng tongkha, twi rwi ma rwganai aro. Twi rwi chomwi tonwi rwnai hwnkhe se golinai. Athuk bai milok sap sap thokjak sadi. Ang khe thokjago. Bosorni masa eko. Ani mui bahai bojani wngno abo to norok nukhe se saiman sinai tei ang chaui naikhe saiman sinai khe ani mui to tabuk muya kho. Ye thangwi tongkha. Yang ang ani tamsa athuk seri nakha. Tao hwnkhe yang khe sabono onek somoi swrango shorts riya baluk sukha ang. Shorts riya baluk sukha hwnkhe uansukha, long video se khainani problem ba edit khainani problem wngo, but short video to 40 second, 50 second, 1 minute rokni video to ang aswk seleya, dakti no paithango logi logi no, tei space rokni bo kunu problem kwrwi. Oboni bagwi ang tabuk long video nongni bwskango bar bar sajago je tunai regular ek dui din por por, but ang amtwi hai khaimaya wng tongo. Jorani bo problem no hwnwi saimano hwnkhe oboni bagwi tei teibo sele rwgli hwnkhe ba oboni bagwi no hwnkhe tabuk short video to khainani, mane mamui song, tam song aborok phunuk rwkha hwnkhe no wngkha hwnkhe nongni bwskango tei gaping, o gap tongglak ta jat video phaiya, onek somoi rok 5 din rok wng thango hai diba, hwnkhe update rok rwnani oboni bagwi hwnkhe tabuk khe ang long video rimai phano short video rok rwi thangani hwnwi uansukha. Tei khe ani subscriber rok, ani viewers rok onek jon sao, jar chajaknai rok, bai nwng daily video rwdi, nainani naisingni ma tongo, tamo video rwliya rok sao ta. Abono. Yang athuk rwi paikha. Ta kolnai. Thaske.